Президент гранчӗсен фончӗн общество организацийӗсем хушшинче ирттерекен конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрне 8000 яхӑн услам туман пӗрлешӳ хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енри хастарсем те пур. Чӑваш Енри услам туман пӗрлешӳсем тупӑшӑва 55 заявка тӑратнӑ. Укҫа-тенкӗ выляса илес текенсен йышӗнче ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсем нумай. Палӑртнин пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ. Грант илекенсен ячӗсене ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче пӗлтереҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем пулӑшу укҫине пуш уйӑхӗнчен пурнӑҫа кӗртме пуҫламалла. Конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрне ҫитес ҫул нарӑс уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Сӑмах май, усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсем кӑҫал та ку конкурса хутшӑннӑ пулнӑ. 122 заявка тӑратса 28 проектшӑн кӗмӗле тивӗҫнӗ.